Hello, hello, Minglava, MYANMAR community YouTube channel choose like you know, the now we be dominating the Adobe After Effects, don't do any go Myanmar Dragona, the color Vibrance, so blacking over the down level of new install down main link, you know, video description, Alma, Tibet Hama Pipala, Adobe After Effects, use it, don't temelo, use Sabara. That's you know, beta link when I did come, the website here, Yadoma. The mark new plugin color Vibrance or the Ajara Calabania Battery, you know, Adobe After Effects, don't build a comma, Kala Lady, Adobe Drapono, Kala, go China Kala Lady, chain board Draco, so the blacking lady who look at it, blacking, oh, you know, the language of the Kajaro. To never that Lila generation, the Kala tutorial, the Shirapana, Kala Vibrance tutorial. Here, download Mac Office, Computer, Mac user, the Marvel PP, Windows user, the Marvel PP, the Yanni download, download B and General. Goma Yala is the fine labor, no? Kala Vibrance go directly with extra files, P line, desktop or thing like that, no? So I did go for that him on Tajin at Japan, Kala Vibrance blacking Yala Vipona, the AX or the blacking or Adobe After Effects extension, Adobe After Effects X is the extension. No, Adobe After Effects extension, no. I can just the blacking product the cool regularly top your cap near you. Get us a original the gun level, no. VC color Vibrance for the cool computer team or when we don't see program tail winner. I'm a program files to tell winner, Adobe to tell women. After Effects, the Thompson to tell women. Support files to tell women. Here the blacking, but no AX files or blacking to tell women. Here video go pilot, but no the website run the total molo, the website put out table dot tip, the website put out him regularly tell the mapis. Shala and Yarivana, Peshala and Yav. Eliminate Yazlo General, now tell the Nia Jala, the Lemopa, no? Put a lime hope in the bar. Gonzo do put a light table out of Gonzo, regularly tell Peshala, that's a put the shadow, no? Do it the final detail window like a Jala. Put without the shadow, I got General. General Balobolo is the Dima now tell sample the blacking or sample that go value less or shockwave loader, shockwave, the new shockwave to cool loader. Shockwave to Adima, down heavy down below, no? Shockwave lady, the new shockwave lady, down heavy down heavy down below. The Gelodi shockwave machine after Effects user, who Lila Adobe After Effects, Leonardo Bonner. Basically, obviously, the shockwave the Gelodi shockwave machine, Bay Yamaso, Calaban, San Luya, get us a install lobby, install lobby, Adobe After Effects, actually, how we open up for light up, Adobe After Effects, set up on Montevideo near Quadra. Get us a Adobe After Effects, Yaldoi, new project you want, new project you may, new composition to who you may, new project you may, new composition you may, no, new project you like that, a little product, tell you that new composition you are, I can the same about project you are, project him, composition you pay out, no, composition will yard, take one is a deadly shit, no, Dara Pome, Full HD, no. I'm a PC Kala Vibrance to be a Nami Pela VIBRANC Vibrance Kala Vibrance no the Lemio PC Kala Vibrance Nami baby doing okay daylight this is the other time time be okay daylight no that's a Kala Vibrance symbol that general composition yard people no I can the project by the table the gun is all likely to Myanmar import file
ဖိုင်ပြီးရကျွန်တော်တို့တွေcolor vibrance တွေဝင်တယ်ဝင်ပြီးတော့ shockwave 18ဆိုတဲ့ file ပေါ့နော်အဲ့ file လေးကို import ထည့်လိုက်တာပေါ့နော် import ထည့်လိုက်ပြီးတော့သူ့ကိုဒီအောက်ကို search ချလိုက်တာပေါ့နော်ဒီအောက်ကို search ချလိုက်တဲ့အခါမှာဒီလိုမျိုးမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ပလစ်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒါမျိုးလေးပေါ့နော်ဒါကတော့ color ဘာမှမရှိသေးဘူးကဲဒါဆိုတော့အခုကျွန်တော်တို့တွေဒီနေရာလေးကိုရောက်လာတဲ့အခါမှာကြာတော့ဒီကဒီဘာကိုဒီဘက်ရှုလိုက်မယ် luckily ထောက်မယ် train come to work area ကိုနေလိုက်မယ်ပေါ့နော်ပြီးရတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကနေပြီးတော့ဒီထိပေါ့နော်ဒီထိပြီးပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာအခုဆိုတော့ကာလာမရှိသေးဘူးနော်ကာလာမရှိသေးတဲ့အခါကျကျွန်တော်တို့အခုနကထည့်ပေးလိုက်တဲ့ color vibrance ကိုအသုံးပြုမယ်နော်ဒီမှာ color vibrance ဆိုတာဝင်လာပြီပေါ့နော် color vibrance ဆိုတာဝင်လာပြီဝင်လာတဲ့အခါကျတော့ဒါကြတော့ color ကမိမိကြိုက်တဲ့ color ပြောင်းလို့ရတယ်ဥပမာကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ဒါပိုင်းအောင်လေးပြောင်းမယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်လည်းဒါဒီ shockwave က color နဲ့ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဒါကတော့ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ color မကြိုက်ဘူးဆိုရင်လည်းတခြားကြိုက်တဲ့ color လေးတွေကိုချိန်ပေးလို့ရတယ်ဒါမျိုးလေးတော့ပေါ့နော်အကယ်၍ပုံမှန်အနေအထားကိုတောင်းမယ်ဆိုရင်တော့ reset ချလိုက်ပါနော် reset ချလိုက်မယ်ကဲဒါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ color vibrance ပေါ့နော်color vibrance ကိုဘယ်လိုမျိုးdownload ဆွဲရမလဲဘယ်လိုမျိုး install လုပ်ရမလဲ download ဆွဲရမယ့် link ကိုလည်းကျွန်တော် video description ရဲ့အောက်မှာထည့်ပေးထားမယ်နောက်ပြီးတော့ install လုပ်တဲ့နည်းလေးကိုလည်းကျွန်တော်တင်ပေးပြီးတော့ဟဲ့ပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့ဒီ color vibrance effect လေးက Adobe After Effects မှာမရှိမဖြစ်မတုံးမဖြစ်မတိမဖြစ်တည်ထားမယ် plugin တစ်ခုဖြစ်ပါတယ် color နဲ့ပတ်သက်လာရင် color vibrance ကအရင်ကိုpowerful ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကဒါကဘာပေါ်မှာအရင်ကနာမည်ကြီးနေတဲ့Bollywood ရုပ်ရှင်ကားမှာပဲဖြစ်ဖြစ် Hollywood ရုပ်ရှင်ကားမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ color vibrance ကိုအဲ့နေပေကလူတွေလည်းအသုံးပြုကြပါတယ်လို့နော်တကယ်ကိုအသုံးပြုလို့ကောင်းတဲ့ plugin တွေဖြစ်ပါတယ်နောက် scientific video တွေပေါ့နော်သိပ္ပံကားလေးတွေအဲ့ဒီသိပ္ပံကားတွေမှာလည်းဒီ color vibrance ကိုသုံးပြီးတော့color ဘန်းဆိုင်ရာပြင်ပြပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် color vibrance နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိချင်တာရှိရင်သို့မဟုတ် color vibrance ကို download မရတာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော် comment ထဲမှာလာပြီးတော့အကြံပြုနိုင်ပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာဒီထက်ကောင်းတဲ့ plugin လေးတွေကို Adobe After Effects အတွက်ဘယ်လိုထောင်းမလဲဘယ်လိုမျိုး install လုပ်ရမလဲဆိုတော့သင်ခန်းစာလေးတွေကိုလည်းတင်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်နော်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာပြန်ဆုံတွေ့ကြပါမယ်ခင်ဗျာ